Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulai, marilah kita buka dengan Bismillahirrahmanirrahim. Setentang babur wujud silik memetik kita urai dalam katu dalam sambal dengan judul Lahia mencari kawan, batin mencari Tuhan, sepakai mangku balik. Di Hawaii sabi rasul, di karuh sabi gawang, di jarah sabi lubang. Mengaji dari alif, babilang dari asu, mancancang balnasan malompe basi tumpu. Bajalan banan tuo, balaya banakoda, bakatu banan pandai. Nak kayu kuat mencari, nak tuah batang urai, nak mulia tapik janji, nak namu tinggalkan jasu, nak pandai kuat beraja. Balabiah rancak, kurang sio-sio. Diagak mengko diagiah, dibalik mengko dibalah, bayang-bayang sepanjang badan nan babarih dan dipahik. Nan diukia nan dikabuang, jalan nan lebih nan ditampuah, labuah pasar nan dituri, digarih makan pahik, diaya lapikan tubuh, tantang sakit lapikan ubik, larui menantang bari adai. Nan tuo dihormati, nan ketek disayangi, samu gadang bawa bakawan, ibu je bapak diutamakan. Dek ribui rabah lapadi, dicupak datuk tumangguang, hidup kok tak babudi, dua tagak kamari canggung. Larak kalikih dek binalu, tumbuh serumpun di tepi tabik, kalau habis rasul jemalu, bak kayu bunga pangabik. Ucuk pawah sadang tajelo, panju buat bungu lingkudi, nak jawah silang sageto, pahal lui budi basuh. Pulau Pandan jawah di tengah, di balik pulau Ansuru. Ancua badan dikenang tanah, budibaya takkan dulu. Anak orang keto ilalang nak lalu ke pekan basu, malu sopan kau lah hilang, abila rasu di parisu. Nan lereng tanam padi, nan tunggang tanami bambu, nan gurun jadikan parak, nan bancah jadikan sawah. Nan padek ke perumahan, nan mumbu jadikan pandang, nan gawang ke tepi ikan, nan padang untuk membalu. Nan lacah kubangan kabau, nan rawan ranangan ikhtiar, nan kuai ke tunggak tuo, nan lurih ke rusuk paran, nan lantiak ke bubuang, nan bungkuak ke tangkai bajak, nan ketek ke tangkai sapu, nan setampuk ke pepantuai, rantiangnya ke pasak suntiang, abunya pembuat padi, nan panjang ke pembuluh, nan pendek ke parian, nan rabuang ke panggulai. Sagunya ke bakau, ruyuangnya ke tangkai bajak, ijuaknya ke atuk rumah, pucuaknya ke daun kaiso, lidinya ke jadi sapu. Aso hilang bubu tak bilang, bapantang suri di jalan, asa lai nemu angu. Asa lai jiwo-jiwo sifat tuang, namun nan bana disabui yu. Sekali kata orang lalu, anggap angin lalu saja. Dua kali kata orang lalu, anggap garah sama gadang. Tiga kali kata orang lalu, jangan takui darah terserak. Dibantu kita terkambang disamik jadi saluat timbul. Kau gapuak lemak tak tabuang, dek pandai maku alam kesantosan. Alun tak kilih ala takalam, mudanlah ganok 30. Alun diliek ala bakinyam, rasul sampai dalam tubuh. Lebarnya padin yang kampuang, pandukuang anak kemanakan. Paraok bonjong rumah gadang, di rumah tangguh jadi hamparan. Baju hitam nan gadang langan, taseng-seng langan bukannya bangi. Pandingin rasu angin badan, pahambe gabuak, nak nyuabi. Lihian nan lapih, betakuat tidur, babalah sampai kadado, nyatu bana lebar alamnya, bepadang lapang, laweh bumi. Baju hitam baju angkatan, indah kesakui sebuah juo, bepantang menerima pemberian, namun tugih dijalankan juo. Bajalan sampai ke Bateh, balaya sampai ke pulau, tabangkalai kerajaan di Pamaleh, tabuang hari di Bagurau. Bajalan selangkah madu suri, bekatu sepatah dipikir-pikir, pakai padoman alua jepatui, itu tandanya berhati-hati. Kata mama kemanakan
itulah kato menurun. Kato guru kana sasian tamas suatu kato menurun. Dikaji kato sabaliknya, kato kamanakan kamamanya atau murid kepada gurunya, kato mendaki itu namun. Adapun kato melereng umpama kato jadi pabisan disabui kato ereng bebendeng, usah sekali diupet. Kato menetap pulo disabui ibarat kato bersama gadang, seimbang mungkin dipatui bakato indah bapanghalang. Kalau pandai bakato-kato, nan bak santan ditangguli. Kalau tak pandai bakato-kato, nak bak anuju penjukia dulu. Panakia pisau sirawi ambil galah batang lintah buang. Selaudang membiarkan nirunan sekitiak jadikan laut. Nak sakap gua jadikan gunung, alam kakambang jadikan gunung. Nan basaluak nan balaka, nak bakai nan bagagang. Supaya tali nan jemputui, kai-kai nan jan sangkah. Kaluak paku kecang belembiang, tempuang lenggang lenggokan. Bau menurun ke suraso, anak dipangku kenakan dibimbiang. Urang kampung dipatenggangkan, tenggang nagari jan binasu, tenggang 107 adatnya. Pilin akan nak memajik, pilin jari yang nak baisi, ramu-ramu sekembang jati, kati endah pulang bakudu. Patah tumbuh hilang baganti, pusako turun kanan mudo. Baburu ke padang data, lepek usuh balang kaki, baguru ke palang aja, bagai bunga kambang tak jadi. Itulah saketek, satantang, layia mencari kawan, batin mencari tuhan, sepakai mangku balega. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.